Aallartilluinnalissaagut. Mikaali ungersulerpoq takanna. Kitigaareerami ungersuarmi erniinnannguaq avalassasut naatsorsuutigissavarput, Jaakup Peter utaqqiinnavikkamiuk. Tassa marlukkuutaarlugit massakkut kinngusaqattaarnerit ingerlatsikkamikkit ualimut ualivallaanngitsoq ataatsikkut. Kanna ingerlalluariarunik ualivallaanngitsoq. Aamma naammassiinnaassagunarsipput. Mikael Johansen massakkut avalappoq. Aap, aallartiinnarianngorpugut. Kalerriteriaruma. Aap, tassa massakkut Mikael Johansen, Nuumminngaanneersoq takanna avalappoq Jaakup Peterip utaqqiinnaramiuk, tassa Jaakup Peterip eqqaanut periaruni ingerlaannarlutik aallartinnissaat naatsorsuutigisinnaavarput. Jaakup Peter Enoksen aammalu Mikael Johansen taava Nuumminngaanneersut massakkut ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermik ingerlatissapput. Mikaelip qajaa uuttorneqarallassaaq. Tassa akuerineqarsinnaappat unammineq aallartittussaassagami piumasaqaatit malillugit qaannat silissusaat portussusaat tamarmik uuttortarneqaqqaartarput unammersuarneq unamminermut kinngusaqattaarnermut peqataanertik imaluunniit aallartitsinatik. Mikaeli ungersornini iluarsilaariarlugit. Tassa 2034-llu akornanni ukiulinni ajugaasut ukua timersoqatigiiffiit kattuffiata tunniuttagaanik tuukkarmik tuunneqartussaassapput. Pissapput Erik Amundsen, taavalu Ulloriaq Davidsen, Sisimiut. Taakkua tullinnguupput. Aap, uani Ulloriaq Davidsen pilersimagaluaramikku ilaasussaarpaluppoq, oqaatigaat ilaassasoq, uani allattukkaniittoq pilersimagaa, titarsimagaa takugaluarakku. Tassa ukua Jakob Peter Enoksen ukiuni arlalippassuarni qajaq Ilulissani unammeqataasarsimasoq siornatigut qajaq Sisimiuni ilaasortatut ingerlareerluni massakkut Nuummiutut allagartaqarpoq. Mikaeli qangali inuusuttuaraanni tamaat Sisimiormiunut unammeqataasarsimasoq massakkut Nuummiunut unammeqataassaaq, unammeqataalluni ingerlavoq. Aap, tassa piumasaqarpallappaa immikkut taaguisoqassalluni aappamut angummanniarnissaq taakku imaattorniarlugit. Tassa taanna dommerit qanoq imaattussanerpaat akuererpallagunarpaat. Tassa marloqiusanik taaguineq ingerlattussaassavaat. Mikaelip immikkut taaguisoqarnissani piumasarimmagu. Tassa ataatsikkut marluutillugit tamarmik imminnut unammisut taamatut piniarneq oqimaalaartortaqassagami innaqatsineq tamarmik iluatsippaat massakkut talerpiup tungaanut innaqatsipput. Aap. Ajunngitsumik naammassivaat. Taava palluussineq massakkut saamiup tungaanut Jaakup Peterip iluatsippaa. Saniani Mikaelip aatsaat misilippaa, tassa Mikaeli massakkut palluussivoq. Ajunngitsumik naammassigaa Jaakup Peterip aamma illuatungaanerlugu naammassivaa. Tassa tamaasa immikkut malittariniassagutsigit tamarmik immikkut periaaseqartut, tamaasa immikkut oqaasertalersorniarnerit imaannaanngissaaq, taamaattumik arlaat kisiat tigusinnaasariaqassavarput. Massakkut Jaakup Peter Enoksenip kinguffiup paarlallugu talerpimmut saamimmullu sukkasuumik ingerlappai. Tassa akunnerup affaata ingerlanerani taamaallaat kinngusaqattaartussaassapput, periaatsillu amerlanerpaat angumeriniartussaassallugit. Pakassummillugu, saamimminik pakassummillugu Jaakup Peter takanna piareerpoq. Aap. Illuagooq. Tassa illuatungaanut tassa talerpimminni pakassummillugu massakkut takanna Jaakup Peter piareerpoq. Aja, makeriarnermini. Aap, Mikaelip aamma tassa saamimminik pakassummillugu iluatsippaa. Tassa ataatsikkukanneerpata, ataatsikkukanneq maluttarisinnassagaluarlugit Mikael kujavalaannguarami dommerinik asseqqatikkami. Aap. Masikkut. Pallortillugu masikkut illukisaarlugit iluatsippai. Kingumut naatillugu. Tassa pappiaraatinnguakka takulaartariaqassavakka. Kukkunaveersaarniartariaqassagama kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu iluatseqattaarmatigit ataasiaannartittarpaat, tassa ataasiaannaraangamikkit pinartumik pisoqanngikkaangat ingerlaqqittaramik. Aariammillugu misilissagaa oqarfigineqarpoq tassa taanna talerpimmut saamimmullu timip innarliaqissinneratigut ingerlanneqartarpoq. Aap, makinngitsooraa. Makinngitsooraa takuakku massakkut tassa misileqqittussanngorpaa illuatungaanut pappiaraatinnguakka. Kinngusaqattaarnermut pappiarannguamik tunilaarsinnaavutit taaguutit aallilerpugut. Pappiaraatinnguakka qiviassanagit pigakkit aamma ataasinnguaq tammaavara. Isigileriarutsigu suna pinera oqaatigisinnaassavarput. Tassa Mikael tarrisimalaalerami dommerit nalaannik asseqqagamikku kisianni Jakob Peter Enoksen massakkut Mikaelip ungersornini iluarsilaariarluinngooq. Kingukkut aalatsineq soorluuna pinialeraa. Naamik, kingup apummaatigut. Iluatsinngitsoorpaa makingajalluinnaraluarlugu timaa makigiartuleraluarluni puseqqikkamiuk. Illuanut misilinniarnerpaa. Mikafoninnguamik atortoqaraluaramik atorunnaarpaat aamma oqartui taaguisui arlarileramik. Paatip kallua tunisummillugu massakkut talerpiup tungaanut misilissavaa, Paatip kallua tunisummillugu saamiup tungaanut iluatsikkamiuk. Aap. Akuerisimagamikku tullianut ikaarsaartilerpaat. Tassa makeriarnera akuerineqanngikkaangat aappassaaneertinneqartarami. Dommerit containerip iluaniikkallarmat tamaasa erseqqissumik isigigaluarakkit sialueruteriarmat anillakaramik taamaalilluni isiginiarnerit uanninngaanniit ajornartorsiornalaangajallartik avissaaqqalaariaramik. Jakob Peter Paatip tunisummillugu makingajalluinnaraluarlugu puseqqikkami massakkut Mikaelip nappartillugu tunukkut nappartillugu. Mikael kinngooq. Alla makingajalluinnaraluarluni puseqqippoq Jakob Peter. Tunisummillugu illuatungaanut Makingajalluinnaraluarluni puseqqippaa. Mikael. Paatip. Aap, Jakob Peter paatikalluattuermillugu misilissavaa. Tassa Mikael malittarinngilara, malittarinera unitseqattaalaarparput tarreqattaarami kisianni tassa Mikael tunusummillugu massakkut piussaassavaa saamimmut saapimmiut tungaanut makeriassalluni Jakob Peter saniani aana paatipkalluattuermillugu. Alla Mikael makingajalluinnarluni puseqqippoq Jakob Peter paatikalluattuermillugu kusanarluinnarluni makippaa. Tassa aappassaaneertinneqarpat paasiinnassavarput siullermeernera akuerineqanngitsoq. Takanna talerpimminik, talerpiup tungaanut Jakob Peter qanormigooq. Jaa, kussaannaq arriitsuajaannguamik suna tamarmi erseqqissilluni makigiartoramiuk makippaa. Qiperussineq paatit ammorluinnaq tassa taanna ullumikkut aatsaat immaqa misilissappoq. Qiperussinianngilaq masikkut aalatsineq qanormigooq. Takanna piareerpoq masikkut aalatsineq. Tassa periutsit oqimaannerusut massakkut tikillattaalerpai. Taanna tamaviaarnangaatsiartoq nalunngilarput. Masikkut aalatsineq. Aap, takanna aallartippoq. Uteqqeqattaarami, makigiartuleraluarluni uteqqeqattaarami qajaa sanimut aallarami puseqqiinnarpoq tassa. Misileqqissanerlugu naamigooq misileqqinnianngilaa. Mikael tunusummillugu iluatsingajalluinnaraluarlugu puseqqippoq. Isserfikkut aalatsineq periaatsit taassuma assigaa kisianni oqimaannerulluni. Tallit paarlatsillugit. Tallit paarlatsillugit. Ala, makingajalluinnaqqissaaraluarlugu utersaaqqippoq, puseqqippoq. Tassa tallit paarlatsisimallugit. Aap, naamik misileqqinnianngilaa. Aap, illuatungaanut massakkut misilinnialerpaa. Mikael paatikalluattuermillugu arriitsuajaarsuarmik makikkamiuk. Illuanut apperaat, ai, akuerisimagamikku Jakob Peter. Aap, iluatsinngitsoorpaa. Tassa illut kisaarlugit misilikkaluarami. Qaannap ataatigut nipilaarlugu tassa periaatsit oqimaalliartorput massakkut. Qaannap ataatigut paatini qiperuttut ilillugit imaattussavai, ingerlatissavai. Qaannap ataatigut nipilaarlugu. Periutsit oqimaalliartorput tassa, kinngusaqattaartut qasujartornerat ilutigalugu periutsit misilittagaat oqimaalliartortaramik qaannap ataatigut nipilaarlugu. Tassa periutsit makinneqartartut oqimaalliartornerat ilutigalugit pointit tunniunneqartartut aamma alliallattarput. Illut kisaarlugu pigaanni pointit, illut kisaarlugu iluatsikkaanni pointerpaalukasinnik ilaneqarsinnaasarlutik. Assersuutigiinnarlara qaannap ataatigut nipilaarlugu iluatsissaguniuk saamimmut talerpimmullu pointinik pissarsissutigisinnaavaa. Mikaelip masikkut aalatsilluni iluatsingajakkaluaramiuk puseqqittoorpoq. Jakob Peter qaannap ataagut nipilaarlugu tassa takanna qiperussillugu aallartippoq kisianni qajaa sanimut aallariarami tassa taamaaligaangami makiguminaatsittaramikku iluatsinngitsoorpaa. Misileqqissanersoq aperigaluaramikku naameertorpoq illuanullu aamma misilinniarnagu. Pallortillugu aassakaaneq sekundit 10 iluanni tassa kisitsitigaluni. Sekundit 10 iluanni dommeri kisittarpaat sekundit 10 iluanni qasseriarlutik aassakariarnersut. Siulitta taaguutitoqarsuit allanngortissinnaanngisagut kinngusaqattaartut makeqattaaleraangat tatassuinnarmik taaneqartaramik aassakaasut. Aap, massakkut makippaa en, to, tre. Pingasoriarlugulu unippoq. Massakkut Mikaelip tallit paarlatsillugit iluatsinngitsoorpaa. Tassa paatini iluarseriarlugit makikkamiuk. Jakobine illuanut misileqqissanerlugu pallortillugu aatsakaaneq. Sekundit 10 iluanni. En, to, tre. Kusanarluinnaqqissaartumik makkaavaa tassa. Taamatut pikkorissut makeriartarneri isikkorikkaangamik assorsuaq kusanartaramik massakkut nerfallaallugu taanna ajornannginnerutittarpaat sekundit 10 iluanni ilaasa tallimat arfinillit angullugit makissinnaasarlugu sukkasuumik makeqattaarneq ingerlattaramikku. Jakob Peter qanormigooq? En, to, tre, fire. Aap, sisamariarpaa. Sekundit 10 iluanni sisamat taakku akuerineqarsinnaanersut dommerit isumagiussaassavaat. Isikkuit kusanarluinnaqqissaartarput taamatut assakaagaangamik. Tassoorlu asuli pinnguariinnakasillaraat. Ingeriutigiinnarlugu illuanut nakkaqqittartik. Kusanaq. Aap, sukiussisimarpalaarluinnarluni kusanarluinnartumik. Nerfallaallugu assakaavoq illukisaarlugit. Assakka pattassinnaagaluarukkit eqqanniittulluunniit assaminnik pattaalaartarunik qanoq qukujoqqajanertigissagaluarpa. Avataq iserfiup taqqaanut qilerullugu massakkut takanna piareersalerpaat. Mikael pallortillugu assakaaneq massakkut ingerlappaa sekundit 10 ingerlaneranni. Aap, illuatungaanuussanersoq apereerpallappaat una assakaanera akuerisimagamikku. Maluginiarpara massakkut avattat atorneqartut inuusuttuaraanerusut atugaanninngaanniit pullarinnerupput, silaannaqarnerupput, tassa assorornarnerusussaassapput pullalluarlugit pineqarsimagamik. Taakku inersimasorsuupput timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani unammillutik. Taamaattumik tupinnanngilaq atortorisaat sukaterneqarsimammata sakkortunerusunngorlugit avattat pullarissivillugit inissinneqarsimapput takanna makeriutigissagaanni tamaviaarnartussanngorlugit. Mikaeli. Taavalu Jakob Peter piareerpoq. Talerpiup tungaanut makeriassalluni. Qanormigooq? Iluatsippaa kusanarluinnartumik makippaa avatat taamaallaat pissiallakkami illuatungaanut sisukkartittariaqassavaat, illuatungaanut misilittussaassagamiuk. Tassa avataq silaannarmik ulikkaartoq taamatut makeriutissagaanni assorungaatsiartariaqassaaq, ataasiarnanga marlussoriarlunga takusarnikuuvunga makeriarnermi avattat pullarilluarneri sakkortuallaaralugit paatiminnik napisoortartunik. Tassa paati tassani naqitsisinnaanerat atorluarneqartarmat. Jakob Peter illuatungaanut misiliissalluni takanna avalappoq, uagut tungitsinnut avataq inisseqqammat erseqqissumik takusinnaassavarput taanna. Takanna piareerpoq. Qanga avataa qapuallannguartima kusanarluinnartumik makikkamiuk. Tassalu taakkua naammassigamigit Norsamik periaatsinut assigiinngitsunut saattussaassaaq, ilimanarpoq Norsamik pallortillugu aammalu nerfallaallugu imaluunniit Norsamik kingukkut. Taakku inuttaat nammineq aalajangissavaat sorliit ingerlatissanerlugit. Jakob Peter Enoksen tassa massakkut ingerlarujoorpoq, Mikaeli dommerit akornatigut takullattaaginnavikkakku takanna suli kinngusaqattaarnermi ingerlatserujoorpoq. Mikael Johansen Nuumminngaanneersoq, aja, Sisimiuninngaanneerteqajaajuarpara. Nuumminngaanneersoq massakkut. Aap, Jaakup Peter malittarigatsigu malittarluaannarniartigu Mikael Inuit akornatigut alakkaamisaraluarakku. Aap, Jaakup Peter takanna piareerpoq. Tassalu soorluuna Norsamik pallortillugu misilinniaraa, periaatsinni taanna oqimaannerpaatinneqartarunarpoq. Imaluunniit nerfallaanniarnerpaat takussavarput makeriarnermini periaasaa. Aap, Norsamik pallortillugu kusanarluinnaqqissaartumik makippaa. Illuamigooq. Aap, illuamigooq. Saamimmik. Saamikkajaaminik tassa Mikael massakkut avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu ingerlatsilertussaagamiuk avattamik aallermik imaluunniit avataq isserfiup taqqaanut qilertussaassavat. Jaakup Peter makingajalluinnaraluarluni makinngitsoorpaa, periarfissaqarpoq aappassaaniissassani, misileqqinnianngilaat, taava naatsorsuutigissavara nerfallaallugu, Norsamik nerfallaallugu illukisaassaarlugu misilissagaa Saamimmut talerpimmullu. Massakkut ingerlalluataartorujussuupput, pissanganassaaq uku kingulliit qanoq piumaarnersut, tassa ualimut naammassiaakannersinnaaneri naatsorsuutigissavagut marlukkaarlutik ingerlanneqarmata. Tassa taamaaligaangat marlukkuutaaleraangata uanni aallakaatitsisumik ilaanni isumaqatiginaqqissaarneq ajoraluarpoq, tassa isikka taamannanngorsinnaannginnamik tamaasalu oqaluttuarerusukkaluarlugit. Kisianni tassa dommerit aaqqissuisullu aalajangigaat uagutsinnaassanngilagut, isigissagut oqaluttuaralluaannartussaassagatsigu. Jaakup Peter nerfallaallugu soorlu. Norsamik nerfallaallugu. Massakkut talerpimminik. Naa, kingup apummaatigut Norsamik iluatsinngitsoorpaa makingajalluinnaraluarlugu. Misileqqissanersoq aperigaluaramiuk naameerpoq. Kingup apummaatigut tassa Norsaq kingumi apummaanut attorteriarlugu makeriutigigaluarpaa, kisianni iluatsinngitsooramiuk Ilimanaq nerfallaallugu massakkut pissagaa. Mikaelip avataq kingup taqqaanut, isserfiup taqqaanut qilerlugu avataq illuatungaanut tisukkartippaa. Qasungasuani qilernera illikartilaagassaqqinnaraluarpoq, uku umiatsiaaqqat qanoruna aaqqissavinnersivaat. Takanna Jaakup Peter massakkut saamimminik nerfallaallugu, Norsamik nerfallaallugu misilinniarpaa. Soorlu iluatsissagaa. Naamik, iluatsingajalluinnaqqissaarlugu puseqqippoq. Talerpimminik misilittussaassavaa aappassaanernianngikkuniuk massakkut. Aap, talerpimminik misilinniarpaa saamimmik misileqqinniannginnamiuk. Tassa talerpimmik eqarinagu makissutigisaraluarlugu saamimmut ilaasa artortoortaramikku, eqarilaartaramikku. Mikaelip avataq makeriutigilerpaa. Pissiallakkaangami qanga qapuallattannguarsi. Tassalu tamaasa iluatsippai saamimmut talerpimmullu Mikaelip, massakkullu Jaakup Peterip Norsamik nerfallaallugu talerpimminik. Iluatsittariaqassavaa pointeqaatigissaguniuk. Aa, kusanarluinnaqqissaartumik arriitsuajaannguamik iluatsippaa. Norsamik nerfallaallugu. Tassalu tassanngaanniit assammik periutsit assigiinngitsut ikaarsaarfigissavai. Assammik masikkut, assammik kingukkut, assammik nerfallaallugu. Sorleq piniarnerpaa. Mikael avataq peeriarlugu kujavarteqqippoq inigisaminut. Norsamik periutsit Mikael tulliuppai, Jaakup Peterip assammik. Aap, assammik masikkut Jaakup Peterip makeriarfiutigaa takugaluarpara kisianni tassa iluatsinngitsooramiuk massakkut. Nerfallaallugooq. Tassa periutsit assigiinngitsut, assigiinngissutaat annikittaraluaqaat kisianni immap iluani makeriarnermi tiimip aalariaasiisigut makiguminaassusaat assigiinngilluinnaqqissaarsinnaasartik. Massakkut assammik nerfallaallugu Jaaku Peter misilissagaa ilimanarluinnarpoq. Tassa saamimmik eqarisaramiuk immaqa talerpimmik massakkut misilissavaa, ilimagineruara taanna. Aap, talerpimminnik aamma iluatsinngitsoorpaa. Tassa timaa nuilluaraluarpoq kisianni uteqqikkami. Mikaali massakkut Norsami takanna ingerlatserujoorpoq. Taanna. Tassa sinneri piumanngilai. Kusaannarmik. Aap, massakkut siulliit qaangiariarlugit pusilluni Paarneq misilittut ingerlattussaassavaa Mikaalilu takusinnaasakka malillugit Norsamik iluatsinngitsooramiuk makeriakkani paatini tigoriarlugit makittoq maanngaanniit takusinnaavara. Tassa dommerinik asseqatilaarnera pillugu dommerit inorujussuunngikkaluartut akunneratigut nuigaangakku Mikaali eqqaallattaartarpara. Tassalu massakkut Jaaku Peter pusilluni Paarnissamut piareerpoq. Erniinnannguaq aallartissassani anorsaanngualaalaannguartoq assumut paasissalluni Mikaali takanna soorluuna nerfallaallugu misiligassagaa. Gummibådinnguit ikiuisut samaataasut ajutoortoqassagaluarpat arlaarallit najuupput. Mikaalip Norsaq iluatsinngitsooramiuk takanna paatini iluarseriarlugit makingajalluinnaraluarluni puseqqippoq. Aap. Norsaq tigumminiinnalaraluaramiuk piuminaalliortileraluarpaa. Jaaku Peter pusilluni Paarluni aallartippoq, assaa. Assumut aallariarpoq sukkasuuissuarmik. Sinersortaatisussat assaa. Pusiitigalugu aallariarami sukkasoorujorujussuarmik. Takuuk, aasanna, aasanna. Orsiviup nuunnguaq avaqqunnialernerpaa. Aap. Ja! Assa, immaqa 20 meter angusimaratarsinnaavaa takussavarput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aap, assa, 17 meterit missaanni pusilluni paarsimavoq. Aallariaqqaarami sukkasuupilussuarmik periarluni avammut. Nusutsissanersoq aperineqaraluarami naameerpoq. Tassalu Jaaku Peterip naammassinissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Jaaku Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq massakkut kingusaqattaarnerminik taamaatippoq. Tassalu Mikaali tullinnguuttussaavoq. Takanna soorluuna pusilluni aamma paarniartoq. Tassa erniinnannguaq Mikael Jakobsen. Mikael Jakobseniliaat, Mikael Johansen. Tassa naggatinik allanngortitsilaartarama oqarama malilluinnaleriarlugu, aammamia qularnanngilaq unnummut tusanngitsoornavianngilara Mikael Jakobseninngortikkakku. Tassa ilungersuanalaartarpoq uku oqarliulaarninnguit taamatut pineqaraangata. Aap, tassa oqartarpunga allakukkunik ajorpunga alipunga una kisimikukkusartoq. Uani takusinnaasakka malillugit 94, tassa imaassimaagunarpoq Jakob Peter Enoksen 94 pointersimassaaq. Aajuna aatsaat takulerpara ikaartarfiusannguup ataani pointilersuut. Mikaali takanna anersaartorujoorpoq pusilluni paasissalluni. Qanormigooq. Anorsaannguaq suffarissimisarnera malunnarpoq. Mikaali piareeriaruni. Aap. Pusilluni Nanortalik angoriarniarsimagunaramiuk naamik aallartinnissaa utaqqiinnalerparput. Takanna pusippoq. Aallarluataavippoq avammut. Tassa qanormitaavami ingerlalluataartorujuuvoq pusilluni paarnermini anorsaannguaq assuataalaaraluarlugu. Kakkak aqqarmartujaakasinguna. Aap, takanna massi makippoq. Takussavarpullu qassit meterissinersoq. En, to, tre, fire, fem. Aap, tassa. Paasinngikkiga oqaasia. Nusutsissavit. Aa. Aap. Tassalu Mikael Johansen nusutsinniarpoq. Ullumikkut kinngusaqattaartuni, ataasiakkaarluni kinngusaqattaartuni iligiiaartunillu siullerpaalluni Mikael Johansen nusutsinnissaq misilissava. Immaqa aqqusinermi nusutsissapput, uani ujartarfiunngitsumi. Aap, tassa. Immaqa aqqusinermi nusutsinneq ingerlanneqassaaq takananngaanniit taqqaanut, isserfiup taqqaanut aalajangilaariarlugu. Angutit malittarisassat malillugit angutit inersimasut tallimat nusuttussaassavaat, ungasissutsimik, takissutsimik aalajangersimasumik tassalu taamatut nusullugu arpaliunneqarnini paatini atorlugit akiortussaassavaat makitaniarsaravini. Taanna pilersinneqarsimavoq. Aap, biilit ukua illuallaquneqarput tassa nusutsinnermi. Aap, GR 50 taanna illuartariaqassanngilaq 50-ertaqarnini pissutigalugit. Kisianni tassa taakku illualaaqquneqaramik, tassa nusutsiffissaanni akornutaagamik taakku illuariarpata tassa. Nusutsinneq tassa siulitta piniakkaminnik puisilik naalikkaluarlutik, pitsarliorlutik, pikkorliorlutik, arlaatigut ajornartorsiuleraangamik naalitatik noqiinnartarsimavaat imminnut annaanniarlutik tassalu puisimik naalitamik pissatamik nusutsinnermut assersuullugu ingerlanneqartarpoq tassa angutit ukua tallimat Mikaali arpaliunniarsarissavaat Mikaalillu tassa kinngunaveersaarluni piffissami aalajangersimasumi makitaniarsarissaaq kinngunaveersaarluni. Aap, pissanganarluinnarpoq qanormigooq. Tassa taamatut nusutsittarneq qaqutigoortorujussuartut oqaatigisinnaavarput, tamakkerlutik pisinnaanngilaat ataasiakkaat unammersuarnerup nalaani annertunerusumik atortaramikku. Tassa Mikaali samungangaatsiaq avalaqquneqarpoq. Meterit eqqaamanngilara qassinuku nusutsinneq ingerlasarnersoq, tassalu nusutsereerluni nusutsisut unippata qajaa inuttaalu makitaannassapput, nusutsereerluni nusutsisut unittut ingerlaannarluni kinngugaluaruni taanna atorsinnaatinneqassanngilaq. Tinuaalaarpoq, tinuaalaartorsuarlu nusutsinneq ingerlattussaassavaa. Tassa dommerit taanna qanoq iliortoqarnissaa aalajangertussaassavaat. Takanna piareeqqavoq. Nusutsiussat apeqqutaaginnarput una ikaartarfiusakasik allunaasamut qanoq issanerpoq, soorlu akornutaaraataanni asoq kisianni tassa nalunngilaat dommerit tassuunaqquttussat akuereersimagamikku. Tassa Mikaali oqqorpaallalaalaaraluaruni immaqa narlornerussigaluarpoq. Allunaasaq kipungalaarnera malunnartussaassagami. Pissanganaq tassa piareeruni suaaginnaqquneqarpoq, suaarpat nusullugu aallartittussaassavaat, arpaliuttussaassavaat angutit tallimat. Aap. Aap, angoq tassa, aap. Aap, nusulluni aallartikkaluarluni paatimini pikkorliorluni qularnanngitsumik pusippoq, tassa paatini immap iluanut ammut magunngitsooramigit qatsippallaarlutik iluaqutiginiarnissaanut sakkukipallaaramik, tassa sapinngisamik tasamunga immap iluanut magulluarlugit piguni makitassagaluartoq qularnanngilaq. Tassalu paatiminik qaannani aqullugu taamatut nusutsinni piffissami aalajangersimasumi ingerlattussaavaa. Kisianni ullumikkut ippassarlu, ippassaanikkullu iligiaarluni kinngusaqattaarnermi, ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi siullerpaalluni nusutsitoq tassaavoq Mikael Johansen, massakkullu naammassigami talakkiartussaaq. Tassa. Massakkut tulliuttoq kaakannaq piareersimavoq tassaagunarpoq. Pappiaraatinnguakka angilluinnarlutik. Imaattormat paatsiveerusimaannarsilaaramik. Erik Amundsen takanna piareeqqavoq, tassalu Erik Amundsen aapparisussaassagaa Jens Jensen Nuumminngaanneerpoq tamarmik. Mikael kitigarluni imaluunniit tuilimminik. Mikael misileqqileraajuna aaliuna allarluinnarmi imaattulaaraluariga, tassa aappassaanik misileqqinnialerpaa avalaqqilariarluni. Tassa siullermeernermini aallariarnermini soorlu oqareersunga paatini ammut immap iluanut magoqqaramigit, taamaalilluni qaannani uiallariarmat immap qaanut pisoortillugit imminut makitanitsinniarsinnaannginnami massakkut misileqqissavaa aappassaaneerluni. Immap aalaruarnikasiaq taanna akornutigilaassanerlugu tassa piareeriarpat naammasseriaruni. Qanormigooq. Tassa ullumikkut ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi nusutsittoq siulleq. Qanga piniartut puisit ingerlaannarlugit toqunngitsoorlugit arlaannik patsiseqartut nusutsikkaangamik imminnut annaanniarlutik ileqqorisimasaat, tassa qaannamik makitaniarsarineq imminnut avatsiullutik. Massakkut tassa taanna aamma unammissutini ilaavoq, tassalu pikkorlioraanni imaannaanngeratarsinnaavoq. Aap. Aap, takanna tassa. Ai. Ingerlalluataaleraluarpoq. Pujoriinnalivikkaluarpaa timitaa immap iluanut apparani immap qaavatigut. Immap qaavatigut nusutsinnini akiorluataaleraluarpaa. Qanga anersaavallak. Aap. Aap, ulloriartaavissinni uani allattukka malillugit peersimagaat takugaluarakku, kisianni tassa massakkut Erik Amundsen aamma Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq unammisussaassapput. Soorlu uku taakkua tamarmik piareersimasut Mikael Johansen takanna unippoq, paatai ullorissap tigugallarpai Erik Amundsenip massakkut qajaa uuttorneqaqqaarallassaaq tassa. Kingusaarnermi qajat atorneqartut taavalu inuttaa allanngorsimanngippata atorneqarsinnaapput. Qajaq masangaatsiarluni massakkut atorneqarnikuureermat. Qaannat atorneqartaramik uuttortarneqarput, tarput piumasaqaatit malillugit, portussuseq immap qaavaninngaanniit apummap qaavanut aalajangersimalluinnartuugami eqqaamaniarpara immap qaavaninngaanniit apummap qaavanut, minnerpaamik 5 centimeteriusussaavoq. Tassa ilaatigut siusinnerusukkut qaanniortaleraluaramik kinngusaqattaarutinik ima pukkitsigisunik inuttai qaannaminnut ikigaangamik, qaannap paavata eqqaa tamanna qaannap qeqqa immap iluaniiginnartarni pukkitsooraarannguanik qaanniortaleraluaramik tamanna allanngortinniarlugu piumasaqaatit sukateriffigineqarsimapput tassa immap qaavaninngaanniit qaannap apummaata saneraani qisuttaata apummi taaneqartartoq qaavanut 5 centimeteri minnerpaaffiliullugu. Taanna silissusia uuttortarneqarsinnaanngilaq imaaliinnarlugu inuit qajaqartussat uppataasa silissusaat sanimut naalagaasarmat qaannat silissusaanut. Erik Amundsen aamma Ulloriaq Davidsen taakkua piareerput, erniinnannguarlu aallartissapput. Erik Kujalliuvoq Ulloriarlu avannarliulluni. Tassa angutit utoqqasaat tuukkannanniuttut allanertatuaat, illoqarfinnik allanertortatuaat Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq massakkullu Nuumminngaanneersoq Erik Lorentzen unammiussaassapput. Tassa illoqarfinni allani kinngusaqattaarnermut peqataasartut arlalipparpassuit soorlu oqareersunga, unammersuarnermut peqataasartut pakkussuussimanngillat. Taakkununnga illuatungiliullugu Nuummi qajartortartut siornatigut uninnikuugaluartut aallarteqqissimasut massakkut unammeqataarallutik. Piareeqqapput, piareerpata aallartilluinnartussaassapput. Massakkut imarput Nuup ikera qaalluarpalaartorsuuvoq. Aap, massakkut innaqatsineq ingerlappaat. Erik taarsimakannermat Ulloriaq malittariinnarneruinnassavara nuisannerummat. Erik illuatungaanut massakkut misiliivoq innaqatsilluni soorluuna iluatsissagaa. Tassa imminnut nikingalaarpata isigalugillu malittuinnarmik oqaasertalersorniarnissaa oqimaatsussaassammata, taamaattumik Ulloriaq malittarikannerneruinnassavara. Aap, palluussineq takanna misilippaa. Saamiata tungaanut palluussineq kusanarluinnartumillu naammassillugu talerpiata tungaanut massakkut tulliutissavaa. Una ikaartarfiup ataatungaani pointilersuuteeraasannguaq kimut atortinnerpaat unammisut arlariikkamik. Ulloriaq kusanarluinnaqqissaartumik naammassivoq Siv Erik kingussip paarlallugu illukisaarlugit pivoq. Ulloriarmi ajunngilluinnartumik kingussip paarlallugu aamma makippoq. Erik sukkasoorujorujussuarmik ingerlagami pakassummillu pereermat Ullorissap kinguffik paarlallugu nerfallaallugu kusanarluinnaqqissaartumik makippaa. Una minuttilersuutaasut imaluunniit pointilersuutinnguit nikittarnerat najoqqutaralugu soorluuna Eriup angusai taamaalillugit naatsorsorneqartut ingerlaannartumik qanoq angusaqartinnersut takusinnaanngorlugu. Saniani Ullorissap angusai oqartarneratut manualimik allattuinnarlugit ingerlanneqartut, tassa marluunerit pissutigalugit ataaseq kisiat tigusinnaagamikku. Aap, pakassummillu Ullorissap iluatsippaa. Tassa massakkut talerpiata tungaanut pakassummittussaassavaa. Erik tarrisimagaa tarrittaqattaarami sissamullu. Tassa matikkut pallortillugu illup kisaaraa takusinnaavara ulloriarluta kingulliumaalaannguarluni pakassummillugu massakkut taanna imminnik iluatsippaa. Suffarissorujussuanngorpoq soorlu ilimagereerikkattut ulimut imaq ulimut qaffannerani suffarissinissaa ilimanarami taqqamanngaannguarami kisianni tassa imatut siallerunnaaraluarpoq una kinngusaqattaarfiat anorsaannguami taamaallaat suialaannguaannarpoq, Orsiviup nuunnguata alannguatunngaannikkami imartunersannguaq. Aap. Erik sorleq pinerpaa iluatsippaa ullorissap kinguffik paarlillugu naamik matikkut pallortillugu soorlu misilileraa. Aap, matikkut pallortillugu kusanarluinnarluni makippaa eqqissilluinnarluni Ulloriaq Davidsen massakkut kinngusaqattaarnermik ingerlatserujoortoq. Kujataatungaani Eeriup aariammillugu. Iluatsikkaa takusinnaavarput. Tassa ullorissallu matikkut pallortillugu takanna piareerpoq aamma iluatsippaa. Tassa kusanarluinnaqqissaartumik makeriartarnera takusinnaavarput pissuseq ataaseq. Naqitsillualaaraangami kusanartorujummik makittaarmiuk. Aap, kingup apummaatigut taamatut taasarunarpaat una tulliuttoq. Aap, massakkut ullorissap aariammillugu misigilerpaa. Tassa paatit aarissap, paatimulingi aarissamut tutsillugit, tigulisigut tigullugit, taavalu kalluatigut paatit tigullugit illuanik. Massakkut pusippoq. Erseq. Aila makingajalluinnaqqissaarni ammut naqeriutiginagu paatini kingumut ingerlatinnerugai malunnarpoq makingajalluinnaqqissaaraluarpoq. Aap, isserfikkut aalatsineq Eeriup misilikkaluarpaat makingajalluinnaraluarlugulu puseqqilluni periaatsit oqimaatsut aatsaat Eeriup pisai ullumi misilinneqartillugit takunngilagut, aatsaat misilinneqartut takuagut, Ulloriaq misileqqinniarunarpaa. Tassa periarfissaqarami siullermeernermi iluatsinngikkaanni aappassaanik misileeqqittoqarsinnaagami aappassaaniarnermilu pointimik mikinermik tunineqartarput. Takanna Ulloriaq aamma iluatsinngilaa appasippallaalaartoq takusinnaagatsigu. Erik kingup apummaatigut taamatut ateqarpoq tassa massakkut. Aamma iluatseqqinngilaa, iluatsinngilaa aappassaaneraa misilikkaluaramiuk tassalu ullorissap aariammillugu misilereeramiuk iluatsinnginnamiuk kingup apummaat tunusummillugu. Siukkut tunusummillugu tassa siullermik qaannap siuanitsigut paatini mulingisa aappai qaannap apummaanut tutsillugit akkitillugit taakku pillukarteriaatigalugu tiimminik makikkiartussaaq. Aap. Dommerit ajorinngikkunikku illuatungaanut misiliinnarianngorpaa. Tassa oqariartuut dommerit innarlugigaangamikku periarfissittarpaat aappassaanik misiliissasoq, tassa taamaalilluni aappassaaneernermini pointimik mikinermik tunineqartarluni. Aap, ullorissap aamma iluatsikkunarpaa filmiliutinnguat kattuffiup malinnaassutigisaat anorsaannguamik uppippoq anorlingaatsiarsimagunarpoq nuisallugu. Uani ikaartarfiup ataani kisitsisilernik tassa pointilersuutinnguaq Eeriup kinngusaqattaarnerani malinnaassutaagunarpoq, ullorissap kinngusaqattaarnera Dommerit allattuisa kulipiinnamik kalaallisoorlugu manualimik allattugarigamikku. Taava illuatungaani kalaallisoorlugu Eeriup kinngusaqattaarnera elektronikkimik isumagineqarluni. Suiataarnera malunnarluinnarpoq, suimmeraangat ingerlaannamik qaannat tissukariapallattarput. Immaqa dommerit mikrofonini allanillu atortoqannginnamik nipituumik oqaluttarnissaat naatsorsuutiginarluinnarpoq. Ukua tuilimminnik ungersoqqagamik aamma tusaaniarnerat ilungersuanalaarsinnaammat. Ullorissap aariammillugu anaamik paatikalluatuernillugu qanormigooq kusanarluinnartumik saamimminnik makippaa erniinnartoq talerpimminnik misilittussaassallugu. Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq massakkut tuukkannanniulluni kinngusaqattaarluni angutini inersimasuni T-34-llu akornanni ukiulini peqataasoq illoqarfinni allaninngaanneersortatuaalluni, tassa peqataasut sinneri taama Nuumminngaanneeramik allaninngaanneersortatuaalluni takanna kinngusaqattaarneq ingerlaterujoorpaa. Eeriup paatikalluatuernillugu iluatsikkaa Ullorissap tallit paarlatsillugit takanna piareeraluarpoq, kisianni anorsaannguamut iluarseqqilaariarluni misileqqilerpaa. Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq tallit paarlatsillugit takanna piareerpoq, piareersarpoq. Alaa makingajalluinnarlugu utissaarpoq. Takusinnaasakka malillugit paasernera appasilaarami. Aana umiatsiaaq assumut seqqoriinnaavittarpaa. Tinumaalaarninngua sussakasilliuna. Assumut ingerlarsortorsuuvoq. Tassa kinngusaqattaartut tamarmik immikkut ingerlapput. Taakkulu. Masikkut aalatsilluni Eeriup torrallalluinnaqqissaarlugu makippaa, tassa taanna oqimaagineqarluni makiuminaatsinneqartartut ilaat. Kisianni tassa piniartorsuusimasup massakkut toqukkut qimagutereersimalersup Lars-Erik Juliansenip eqqaajuartagaa aalatsilluni makinneq, tassagooq periaaseq makeriutsi allat naqiinnarlugu makissutigineqartartut anorimut atorsinnaajunnaaraangata aalatsilluni makeriarneq makinneq tassagooq anoraannarmut itigarsinnaanngitsoq, taamaattumik assorsuaq ilinniallaqusartagaa. Eeriup tallit paarlatsillugit takanna piareersartoq Ulloriaq masikkut aalatsiniarunarpoq. Eeriup tallit paarlatsillugit takanna alaa makingajalluinnaraluarluni paatimulinga qaannami apummaaninngaanniit pillukartoortikkamiuk, tassa paatimulinga qaannap apummaani tutsillugu naqitseriutigisaramikku. Ulloriaruna assakaalersoq pallortillugu assakaaneq sekundit 10 ingerlaneranni pingajussaanik makingajakkaluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Paatinilu iluarseriarlugit takanna makillugu. Sunaaffa suli eqqaamalaarikka pappiaraanni takusaqalaassananga ilisarisinnaagakkit ukiorpaalussuit malittaralugit ilaatigut puiguumisimassagassaraluarakkit malinnaavallaarunnaariarama annertunerusumik. Erik qaannap ataatigut ipilaarlugu iluatsinngitsoorpaa, tassa paatimulinga tigummianni sapangitsooramiuk, tassa taamatut makeriarnermi paatit mulingi qipisaqattaaginnarlugit passiit sikitittarlugit malartittarlugit qiperuussutut pissusilersorluni makigiartortoqartarpoq. Ulloriaq makeriakkani iluatsikkunannginnamiuk paatini iluarseriarlugit massakkut makippoq. Tassa imminnut ungasialaannguarlutik imminnut tunullutik kinngusaqattaarujoorput. Erik qaannap ataatigut ipilaarlugu takanna piareeqqippoq. Erniinnaraannguaq misileqqissallugu. Erik Amundsen Nuumminngaanneersoq qaannap ataagu ipilaarlugu iluatsissanerlugu. Aarimmi. Kusanartuinnartumik makippaa. Massakkullu Ulloriaq assakaasoq takusinnaavarput, tassa pallortillugu assakaaneq taanna ingerlakkunarpaa. Qissigitsiaannarlugu taamatut nalilerpara, Erik qaannaataavut ipilaarlugu illuatungaanut takanna misilinnialerunarpaa, illuatungaanut iluatsikkamiuk. Aap, illuatungaanut qanormigooq. Qaannap ataavut ipilaarlugu. Aap, aatsaat alaa massigiartulerpummi oqalaraluarlunga taamaatiinnarpaa. Ulloriaq Norsami periaatsinik massakkut nuuppoq, tassa Norsami pallortillugu, Norsami kingukkut taavalu Norsami nerpallaallugu sorleq piniarnerpaa. Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq takanna. Imaassinnaavoq Norsami nerpallaallugu taanna ingerlakkaa. Tassa makeriutsit allat piuminaatsiittarlugit Norsami nerpallaallugu taanna ajornannginnerutitartik amerlanerpaat atorniartaramikku. Aap, Erik pallortillugu assakaaneq. To, tre, fire, sisamat, kisianni tassa apeqqutaavoq ilumut taakku sisamaassanersut sekundit 10 ingerlaneranni assakaaneq ingerlattussaagamikku sekundit 10 qaangerpagit qanorluunniit amerlatigisunik makikkaluarpata sekundinik 10-nik iluarsineqartarput. Ulloriaq nerpallaallugu Norsami nerpallaallugu soorlu misilikkaluaraa imaluunniit assammik, kisianni tassa iluatsinngitsoorpaa. Imminnut Norsamik iluatsinngitsooraa takusinnaavarput, imminnut tunullutik. Imaattoqqalaariarmat taku Erik illuatungaanut pallortillugu assakaaneq aat, aap. Tre, fire, fem. Kusanaq. Erik pallortillugu assakaaneq kusanarluinnartumik ingerlappaa, soorlu oqareersunga sekundit 10 iluanni ingerlagussaagamik taanna, qanoq dommerit aalajangiiffigisassarivaat sekundit 10 iluanni qasseriarnersut. Ulloriaq takanna piareerpoq soorluuna aap, Norsami periutsit suli ingerlappai. Erik illuatungaanut nerpallaallugu aallarpoq sukkasoorujorujussuarmik. Tre, fire, fem. Tassa Erik Amundsen nerpallaallugu assakaaneq ingerlappaa, Ullorissap Norsamik makeriarnini soorluuna iluatsikkaa. Tassa allamut sammilaariarama takujuminaalaarami. Umiatsiaaqqat kangerlumminngaanniit silammukkattut massakkut tikeralerput, ilaatigut ingerlasaramimmi puigorinnaavillugu aana assumut tikisartorujoorpoq. Kangerlumminngaanniit silammukkattut sukkarissiartorami anorsarissiartornera sukkagami, soorlu ullaatungaa oqareersunga ulimut aallarnerani anorlinernissaa ilimanarami. Qilapput suli sialuppalukkami, sialuppallertarami. Suli siallileqqinnissaa ilimanarpoq massakkut, Erik Amundsen nerpallaallugu kusanartorujorujussuarmik assakaavoq. Illuatungaani Ulloriaq Davidsen aamma makilluni. Tassa tamarmik immikkut ateqarami immikkullu periaasaallutik ataatsikkut isiginngikkaanni imaluunniit takulluanngikkaanni takujuminaattarpoq qanoruna ilisoq qanoruna atilik, taamaattumik marluullutik ataatsikkukanneq pineri uannut ilungersuannalaarput. Periaatsit pingaartumik sukkalaartumik ingerlagaat oqaluttuariuminaalaartaramik. Erik Amundsen avattamik makeriartussanngorpoq, avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu, tassunga aalajangeriarlugu kingornatungaani, qaannap taqqaasa kingullersaanut. Assammik nerpallaallugu makeriarpoq. Dommerit ungasilaariarmata aatsaat iluamik ungasialaannguariarmata tusaannginnakkit qanoq piniarnerpaat, kisianni tassa ajunngitsorujorujussuarmik, ajunngitsorujorujussuarmik ulloriaq ingerlarujoorpoq. Tassa assammik Norsamillu periutsit misiligaramigit, tulliuttut ingerlatissavaat, tassa bordtennisip arsaaraa Ujarak allallu ingerlatissagamigit. Aakanna Erik avalappoq. Tassa Avataq isserfiup taqqaanut aalajangereersimallugu. Tassalu oqareernittut uku kuultit tuukkannanniuttut inersimasorsuummata timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani ingerlasut ullaatungaa kinngusaqattaartuninngaanniit sakkortunerusumik pineqarput, tassa avattat pullarissigillugit pullanneqarsimagut takusinnaagakkit. Tassa taamaalilluni sakkortuumik makerianngikkunik makeriataarsinnaannginnamik sakkortuumik makeriarnissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Erik takanna pusippoq. Aap, taamaallaat qapuallakkami Avataq illuatungaanut sisukkartittariaqassavaa, Ulloriarlu aamma. Aap, pusilluni una Ulloriaq paarniartoq. Erik Avataq illuatungaanut sisukkartinnialerunarpaa, gummibådimik ikiorneqarnissaa ilimanaq. Anorsaartorsuugami, anorsaartorsuanngorami, dommerinik ikiuuttut nasannguat tingikkami aajuna. Aamma taamak oqaluttuaannanngussanerpoq. Umiatsiaaqqat gummibådimik aanialerunarpaat. Ulloriaq qilerniaraluaramikku, tungagaluaramikku allunaasaq immap pusilluni paaleqasugigaluarakku, kisianni massakkut talikkiartorpoq. Aap. Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq naammassivoq. Taava massakkut. Jens Jensen, taavalu Jens Peter Tobiassen, Nuuk. Tulliuttut piareersimapput. Jens Jensen aamma Jens Peter Tobiassen taama Nuumminngaanneersut, Erik Avataq peeriarlugu tullianut ingerlaqqittussaassaaq. Tassa Eriup Avataq naammassiguniuk Norsami periaatsinut assigiinngitsunut nuuttussaassaaq. Norsamik masikkut, Norsami kingukkut, Norsami nerfallaallugu taakku naammassigunigit, periaatsit taakkorpiaat assamminik, taavalu taakku naammassigunigit assanik peqillugu, taavalu ujaqqamik tigumisserluni tamakkua misileqartussaassavai, ingerlattussaassavai, tassalu taakkua oqareernittut qasujartornermut periutsit oqimaalliartortarput, taamalu pointit aamma alliartortartik, pissanganarpoq qanoq pisoqarumaarnersoq. Ullumikkullu Mikael Johansen tassa kisiartaalluni nusutsinnermi misilivoq, Erik takanna Norsamik masikkut torrallalluinnarlugu saamimminik makippaa massakkut talerpimminnik makippaa massakkut saamimminik. Aap, alaa, makikkaluannguarluni taamatut oqaannarniarta qanoq piallariarami kinngoqqippoq. Isumaqarlunga ingilersoq makilluangaarmat. Norsamik masikkut iluatsinngitsuulaaramiuk. Norsami kingukkut tulliutissavaa una Norsami masikkut misileqqinniarnera naluara. Norsami kingukkut. Aap, iluatsinngitsoorpaa makingajalluinnaraluarluni iluatsinngitsuulaarpaa. Tassa Norsami kingukkut talerpimminik, talerpiup tungaanut misilikkaluaramiuk iluatsinngitsooramiuk. Saamiup tungaanut silissanerlugu illuatungaanut. Soorluuna norsanginnerpallaallugu. Naamik, aappassaaniilerpaa. Aap, massakkut iluatsippaa, tassa kusanarluinnartumik makippaa, sakkortunerusumik makeriarnera malunnarami. Nalusimannginnamiuk makissinnaallugu, taamaattumik siullermeerami iluatsinngitsuukkani aappassaaniarluni iluatseriaramiuk kusanarluinnartumik makippaa. Tulliuttoq norsamik nerfallaallugu kusanarluinnaqqissaartumik makikkamiuk illuanut taamaallaat ikaarsaaginnartussaassai imaluunniit tullia. Tullia piinnartussaassavaa. Aap, norsamik nerfallaallugu saamimminik atat, atat, atat. Misilitseqqissanera takussavarput, tassa makinngitsuugut, uteqqissaaqqilaaraluarluni torrallalluinnaqqissaarlugu taamatut oqartarunarput. Tallimanik aalatseriaatigami makeriavikkamiuk iluatseratanguarpaa. Tassalu massakkut assammik periaatsit tikippai. Tassa norsaq iluaqutigiunnaarlugu assamminik. Erik Amundsen Nuumminngaanneersoq amminik aaqqateqarpoq. Assammik masikkut iluatsinngitsoorpaa talerpimminik. Paatinik tigoriarlugit taamaallaat makikkamiuk. Tassa assammik masikkut iluatsinngitsooramiuk. Imaassinnaavoq tullianut ingerlaqqittoq, kisianni periarfissaqarpoq misileeqqissalluni aamma iluatigisaramikku taamatut misileeqqinnissartik aappassaaneernermi pointi mikineq tunniunneqartartoq. Tassa kinguneq ataasinnguarluunniit makikkaanni makinngitsooraanniluunniit taanna nunatsinni pissartanngorniunnermi pissartanngornissamut naleqarsinnaasarpoq. Taamaattumik pisinnaasut pointit pissarsiarisinnaasut tamakkerniarsarisarpaat. Erik takanna. Iluatsinngitsooqqippaa assammik masikkut talerpimminik makingajalluinnartaraluarpaa kisianni iluatsinngitsoortarlugu. Tullissaanut qanormi. Aajuku avataatunngitsinni inuusuttuaraasarsuit kumminik sungiusaatinik atigillutik. Norsaq assammik nerfallaallugu kusanarluinnaqqissaartumik aana makippaa Eeriup, aana ukioqataatunngitsinni tullia illuanik aamma assammik nerfallaallugu saamimmik talerpimmillu kusanarluinnartumik makkaavai, tulliuttorlu aajuna avalappoq. Dommerit arlariikkamik arlaata isumagissavinnersivaa, kisianni Erik massakkut assammik periutsinik ingerlatseriarluni puttasut tungaanukarpoq, immaqa pusilluni paarniartoq. Naamik, bordtennis arsaaraa massakkut piniarpaa. Tassa taanna bordtennissimut arsaaraa aagaa taanna naammassigunik ujaqqamik tigumiaqarluni periutsit misilittussaassallugit. Tassa ullaap tungaani oqaatigereerpara qasujartorneq ilutigalugu periutsit sakkortusiartortarput, sakkortusiartornertillu ilaarlugu pointit tunniunneqartartut alliartorusaartartut. Uani takusinnaasakka malillugit Erik Amundsen 119 pointersimasoq takusinnaavara. Aap, iluatsinngitsoorpaa bordtennis arsaaraa tigumillugu, tassa makikkuni dommerimut takutittussaassavaa ilumut bordtennis arsaaraa tigummiarnerlugu, takutinngikkunniuk makinnera atunngitsuutinneqassagami. Illuatungaani qanormi taava. Saamimminik bordtennisip arsaaraa tigullugu nerfallaallugu makingajalluinnaraluarlugu puseqqippoq, iluatsinngitsoorpaa, periarfissaqarpoq aappassaaneernissaminut. Tassa bordtennisip arsaaraa tigummiarlugu makeriarnermi tassa pissuterpiaasartoq. Makinnermini pinngitsoorani dommerimut takutittussaassavaa tigummiarlugu, bordtennisip arsaaraa taanna tigummiarlugu. Tassa imaappoq assak siaarlugu pingaartumik amernik aaqqateqarluni assak siaarlugu makeriarnermik naqitsissutigalugu iluaqutiginiarsinnaajunnaarneqartarpoq assak peqingasussanngorlugu pineqaraangami. Tulliuttoq taaka piareersimasoq takusinnaavara kisianni Erik massakkut bordtennis arsaarami silikkaluariarlugu uteriartorluni aallarpoq. Tassa umiatsiaaqqat aakku arlariit pujoriinnaavillugu kujammut. Tassa oqarnittut taqqavanngalerami suffaassisarluni kangerlutsinni umiatsiaararpassuaqarsimassaguni sila pummukkattunnguussapput sukkaangajattortaqannginnamillu pujoriinnavillugu Nuuk sarsullugu pisartik Erik pusilluni paarnialerunarpoq ippassaanikkut. Takisoorujussuarmik pusilluni paartaramik massakkut qanormitaava. Erik Amundsen Nuumminngaanneersoq pusilluni paarnissamut takanna piareerpoq taanna pereeruniuk kingullerpaat timaannarmik aammalu nusutsinneq misilikkumaarnera misilinniarumaarnera pissanganarpoq takusinnaasakka malillugit Erik Amundsen massakkumut 119 pointerpoq. Tassa pisinnaalluartut 150 pointit missaanni ilaatigut angusaraat eqqaamaniarpakka. Tassa Erik takanna piareerpoq. Anersaartorlualaariarluni pusittussaassalluni. Orsiviup nuunnguata avataatungaa persualaanngiluaannaassalerunarpoq suffarissineranik. Kisianni una kinngusaqattaarfia kangerlujorannguaq Orsiviup nuunnguata alannguatungaa manikkami anersaanngualaaraluarluni akornutaanngilaq. Tassunga naammassinissaata tungaanut kinngusaqattaartoqarnissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Erik anersaartorluataalaariarluni. Ajunalu avannaatungitsinni qajaq kinannguugaluarnerpoq. Erik pusilluni massakkut pusippoq assumullu aallarluni kakkaak ingerlalluataartorujussuulluni pusilluni paarluni aallarpoq. Ullumi pusilluni paartoq ingerlalluartoq taamatumisaaq soortuuna pinialersoq suli tassa aajuna ingerlavoq. 20 meterit angussaqinerlugit assaa. Aana avataatungitsinni assumut qajartortoq anersaannguaq assorlugu. Assaa takkuat aatsaat taama immaqa makippoq. Eqqaamanngilara ullumi. Takinerpaamut pisoq immaqa meter missaani en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Qanorooq. 16.20. Aap, tassa meter missarluinnaani taanna pigunartoq. Takanna avataatungitsinni taannaqa misiliiniarunartoq. Qajaq kumminik masannaveqqusersoriarluni kaassaalisaarujoorluni ilumut aallarpoq. Erik. Erik taamaatippoq aat. Erik Amundsen Nuumminngaanneersoq taamaatippoq tulliuttullu erniinnannguaq piareeriarlutik aallartittussaassammata aallartinnissaata tungaanut utaqqilaalaanngualaassaanga. Assit namminneq oqaluttuarujussuussapput, nittalersuinera unitsikkallalaannguassavara aallarteriarpata, kingusinaalaaraluarumaluunniit aallartinnerit malittaalluarsinnaagakkit.